מזל טוב לאבא ולסבא. הכי טוב בעולם. הכי טוב שהאנושות יצרה. 80 זה חתיכת אירוע, אבל אתה נראה פחות, אפשר לפרגן לך. נכון. זהו, הרבה בריאות. אוכל מהילדים, נחת מהילדים. חסות ועגבניות שרי. אוהבים אותך. שלח לו נשיקה. היי אבא, שיהיה יום הולדת שמח, המון בריאות ואושר. צ'או. וסבא היקר, המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה. תמשיך להיות הסבא הכי טוב בעולם, תמשיך להצחיק, ליהנות. שיהיה לך יותר שקט בתקופה הזו, הרבה נחת מאיתנו, ואוהבים אותך מאוד, נשיקות. סבא היקר, המון מזל טוב ליום הולדת 80, המון בריאות, אושר, כפי שאתה רואה אני פה במילואים. אוהב אותך המון, עד 120 בעזרת השם, המון בריאות, אושר, שתמשיך להיות כמו שאתה, מצחיק, שתמשיך להפיץ אור, ולספר לנו עוד הרבה סיפורים מעניינים. אוהב, נשיקות. לסבא מודו האהוב שלנו, מזל טוב ליום הולדת 80. מאחלים לך המון בריאות, אושר, שתמיד תמשיך לעשות את כל מה שאתה אוהב, לבשל, לגדל את הירקות הכי טובים והכי מושלמים שיש, לטפל בגינה מושלמת, לבלות איתנו, ללכת להצגות, להיות עם המשפחה, ובאמת שתמיד יהיה רק טוב, אמן. אוהבים המון. ומתגעגעים. ומלא מזל טוב ליום הולדת 80 ועד 120. עד 120, אוהבים. מזל טוב סבא, אנחנו מאחלות המון בריאות, שמחה, שתבלה הרבה עם המשפחה ועם החברים, ושתישאר סבא הכי מצחיק וכיפי בעולם, אוהבות המון. מורדו היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-80. וואו. איזה כבוד להגיע לגיל הזה במצב הנפלא והנהדר שאתה הגעת אליו. אנחנו מאחלים לך, מה אתה מאחל לו ממך? וואו, אני מאחל לך שמחה, אושר, בריאות ובעיקר הנאה גדולה. שתהנה מכל רגע מהגינה, מהחיים, מהבישולים, מציוץ הציפורים, מהנכדים הנהדרים, וממש מכל מה שיש ליהנות ממנו, ויש המון. אנחנו מאוד שמחים לך, ומאחלים לך כל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב מאוד, יום הולדת שמח. תמשיך לטפל בגינה, ולהיות שמח ולהיות אנרגטי. אוהבים אותך כולם. היי בורדו, ברכות מניו יורק, ויום הולדת שמח ומזל טוב על 80, והייתי מאוד רוצה להיות שם, אבל יש בעיה קטנה עם מלחמה. אז אני מתגעגעת ושולחת הרבה נשיקות ואהבה. ביי. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Michel, joyeux anniversaire, ouais. Bon anniversaire Michel, Yom Houledet Sameach. Si je comprends bien, plus tu prends de l'âge, plus tu es en forme. Alors continue comme ça, et bravo, je t'embrasse très fort. Au revoir. Allô Michel, Yom Houledet Sameach. Yom Houledet Sameach. Bonne fête. Bonne fête Michel. Bonne fête Michel, gros bisous à tous. Moi aussi, bonne fête Michel. Gros câlin, gros bisous. Michel, Yom Houledet Sameach, mon oncle chéri adoré que j'aime à la folie. Alors tu vois là en France en 2026, quand on parle d'Israël, on te sort un chapeau comme ça et on met cette musique là, voilà. La France 2026. Yom Houledet Sameach. Mordo, t'as maigri je crois. Bonjour Michel. Aujourd'hui c'est le 10 mai. C'est ton anniversaire. Tu rentres dans la cour des grands.
Et les 8, ça dure 10 ans. Alors, pas trop de gourmandise. Mais je sais que si tu dépasses la dose, Ruthie te tapera sur les doigts. Tu vas être entouré de tout ton clan. Il ne manquera personne. Tu deviens l'ancêtre de ton clan. Alors, heureux anniversaire. Et je vais essayer de t'attendre pour voir dans 10 ans comment tu seras. Au revoir Michel. Moi je pars aujourd'hui au Maroc. Coucou, cher Michel. Aujourd'hui c'est un jour bien spécial. 80 ans, ce n'est pas rien. C'est toute une vie pleine de souvenirs, de moments précieux et de belles rencontres. Je pense beaucoup à toi en ce jour anniversaire, entouré d'affection et de ta famille. Je voulais simplement te dire que je te souhaite une belle journée remplie de douceur, de joie et de tendresse. Que cette nouvelle étape soit encore pleine de petits bonheurs, de sourires et de sérénité. Je t'embrasse très fort et je pense beaucoup à toi. Joyeux anniversaire à 120 ans. Youpi! Joyeux anniversaire mon oncle, 80 ans, ça mérite quand même un certain respect. À ce stade, tu n'es plus vieux, tu es une édition collector. On dit que l'âge c'est dans la tête, et dans ton cas, ça tombe bien, elle fonctionne encore. Blague à part, 80 ans de style, de blagues douteuses et de bons conseils, franchement, on ne s'en lasse pas. Continue comme ça, tu nous prouves que vieillir, c'est juste devenir encore plus légendaire. Profite bien de ta journée, mange du gâteau. Bon, fais attention au sucre, hein. Entre nous, le diabète est toujours là. Et surtout, garde ton humour et c'est ce qui te va le mieux. Je t'embrasse très fort et je te fais 80 bisous. À bientôt. Cher Michel, 80 ans et toujours en pleine forme à Naharia. Donc c'est la preuve que le soleil et la bonne humeur, ça conserve. Et du soleil, tu en as dans ton cœur, ce qui nous fait très plaisir. Nous te souhaitons un anniversaire rempli de rire, de bonheur, de bons moments. On pense très très fort à toi. Et si tu viens cet été, on t'attend en Ardèche pour te montrer un beau département. Gros bisous Michel, on t'embrasse très fort. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Michel, joyeux anniversaire. Comment tu dis bon anniversaire Michel en plus? Ok, bon elle sait le dire normalement mais elle est un peu timide. Bon bah Michel, on te souhaite un superbe anniversaire. 80 ans, en pleine forme. On espère te voir très très bientôt et que tu rencontres la petite famille agrandie et aussi que cette petite famille puisse visiter Israël. Enfin, j'espère bientôt. Joyeux anniversaire Michel, feliz cumpleaños, happy birthday, gros bisous. Gros bisous Michel.